Daar bist je nou al een paar weken. Hoe gaat het? Ja, dat kan je aanwaaien vadelen. We me recent de kroeg gegaard een keer koppel schachten. We met een rinch white tijden. Trialen meisjes we me aan volen olem finaatje. So we me galga museums. We me Fhlathúin. Naar we Laimse recente. We me amo sittieftieren. Agus mar an aimsir comisisin cuma godiaatcaí cas le héige baintam áte tá go leor ólas le fáil faoi star na háte. Kist dus nog even kwart vertellen wat die plan alweer is? Wel, naar hannig me dasa capping an spacious móví am ná sa tíobhtíre agus tanga. So, fi me géirí an méidí bhí man anáil amach faoin tíobhtíre agus mar dáthraí sé agus bhí sé athraithe thar na céite sna mílte bliain. Agus mar céile leis an tanga tá go leor athraithe tacaí tá sé á láidirú tá sé iadú le fórsaí éagsúla agus bhí me géir tileolalam faoi sin. Is het neffens die verwachting? Tá sé dachar rá ceidir bhí me leis solar tháinig me, bhí me breanúir an riomhre, agus bhí me tríal ólas amach solar tháinig me, ach i gceart nígatí go hagan dúgatí áit mar seo antamach i gceart cén comata níl sé mar céile bhar breanúir picturí agus sa bheith lonaí an áit. Nar tháinig me dasa cin céidir de thug me faoi deara ná go féidir breanú wad wetí cuile ró. Tan tala aanrei fad is sé sin aan de fullen rud de klacht amster. De hast maar een soort mensen praat. Is hier nog wat opvallen? Ja, de gelore die intake foin tief shatire kan is nog die movie specialmente na chirps. Ik zet dan sin na knak aan love diente a whole dini le it heen kosten zo'n aardige. Maar bhí level an airge gardú sa gíslú, so hasí ásáil sa wathe le tíhíanam. So I dasach níorantach na an beaga ach de réir céile dar siad ní smú agus thug siad sépéil agus bailsa omlan ortha. As an sin nar cúisiad a tucailt na háiticí sin ag túsan céite cáte bhí sé cos a muséim híán fuair siad go leor stuff rudí an lóchar ach gnáradí freisin, gnáradí bhí daoine úsáid ó lága le gal siar na mílte blian. Tijdens het TOSTA-festival in september in Dokkum kunnen wij die werk zien. Kun je er alvast wat over vertellen? Ja, tá mai sul go mór leis an féile capin, well, deir faoi láthair tá a gobarlumm an alín, tá a fólam go leoradí nua san ní me cínta go dtíre ce mé san ag an deire tá mé héis go leor abairionú le cré tá mé héis rinsáid ama caithú sa tíobhtíre agus tá mé ag fólam frí sin ag an am céine so tá mé cínta go docín tríhir sin le céile sa bísa deire. Je bent nu op de helft van die residentie. Je gaat straks weer naar Ierland. Wat neemt maar nou vanuit Friesland naar Ierland daar? Sin ceis dacha mar tá an nerd déantam hallan seo sa ma héist leirla ar daoine a ceapan gur an príomhrad tá ag tuairt lom ná an dearcar an tíobhtíre agus an dearcar an tanga ceapan go bim an goháile agus béidir obair ar bhealach difriúil agus béidir tuiscint difriúil a chuirta bháile lom. So feicean muid cad a thar las.